Ciao, Ricky! Tü, am quintasch anche ün'istorgia? Ma schi, co faci gugent? Ma eu vuless lura üna bella istorgia. Lura drova ün cudesch da parevlas. Ta ta! Hocus pocus fidibus, che surpraisa spetta nus. Magica e super misteriusa, quista s-chacla es grandiusa. Ciao s-chacla! Ah! Ah! Clappo, quai es precis quai ch'eu vulaiva. Cool! Ciao Miro! Ciao Ricky! Ciao Bea! Oila! Miro, prelegiast üna parevla? Schi, eu voleva giüst cumanzar. Dimena? Tü che managias? Vulais giuver la parevla? Oh, schi, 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 que füss super! Ma Miro la stu stess il prüm quinter. Vulains auncha clamer als oters? Questa es üna buna idea, ün teater da parevlas cun tuot nos amis. Ni i fains ni a giuver, ün teatrin a preschanter, vais ideas, fantasia, ni tuots giuvains da cumpagnia. Ad era üna vota üna bella princessa chi vivaiva in ün grand chastè. Uè, eu voless esser la princessa. Eh? Eh, a nu sai dal tuot. E lura? In vicinanza vivaiva ün nosch dragun in ün cuvel stgür. Oh schi, ossa dvaint que privlus, super! Eh, eh, eu sun il dragun, ma eu nu vögl esser il nosch. Säst ti stust be fer stravair d'esser ün nosch. Aha, uschè manadast tu que. Ah, e prova üna vota. Super, Dino. Miro, che pudess ei esser? In quista parevla do que eir üna diala. Ah, üna diala volevi già d'ün esser. Hmm. Hop, bun. E drov. Ah, chi co es mia bacetta magica. Tü ho che forsa aint ün liun? Que vögl ei esser. Ah, insena? Ma tü poss istess fer ün. Uè, spetè. Que drova era inchün nöbel prinzi. Uhu, e vegn! Oh, oh. Oh, stüsè. Ciao, ti bel prinzi. Vesses forsa üna pizza per me? Eh, ün prinzi? Lele, nus giovains a teater e tü es il nöbel prinzi. Oh? Essas pronts? La bella princessa ed il nöbel prinzi hem stuvia ir tres ün god stgür stgürezzas. M'accumpagnais, bella princessa? Cun te vegni dapertuot, bel prinzi. Schi dschets allura? Ma davos il grippun stip spettaiva il dragun sgrischaivel. Oh, sun eir hoz landervi. La la la, la la la. Uossa sclappi! Per furtüna d'eiran la buna diala e sia liun curaschus per cas in vicinanza. Nus gnins a salver! Salda! Dragun! Svanescha dal lum! Abracadabra! Nos dragun nu es ün tschér. Ed alura es il dragun dvanto lur ami ed els han vivia tuots insembel alleiders e cuntaints aint il bel chastè. Oh. Oh, questa era propi üna bella istorgia. A me ho que plagiu super mega da nar bain, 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 bain. Ah, giuvess giust aunch üna vota. Chi fain? Ciao, Chief! Ver tü giuver a teater? Il bel chastè da la prinzessa. Ah, quel toc sgür la diala. Ua nus tuots insembel. Grazie, Cher Chief. A fin glivro, bainbod ans vzains darcho. Miau!